Iya, aku labo pe ku mamang, rempet udan. Iya. Enda rempet kuganti kata Dibata si man tuinken. Pagi ateku ndai kuturiken. Tapi asum kulep be temanta ersaksi, berngi enda kok pas. Ya, jadi adina kata Dibata si berngi enda turiken, biasa bagenda. E makana pernah kami kakak bere i rumah Kabanjahe. Rengku berngi enda, hati-hati kam. Sebabna si turiken kita musuh. E maka banci nge kari biang e pe gegep ningku. Gelas pe kari kediah banci dauhen ningku. Mo khotbah ndai. Ngerana khotbah. Kita bersiang, ngerana ndai. Di sana, si perkede kopi, kita tanya gelas ndai, begitu ku khotbah. Pulak gelas ndai bagus. Jadi, lit musuh. No. Gelah ula begindu kata Dibata, gelah ula kam ku surga atena. Kata Dibata si kupeseh berngi enda, enggo kurancang pagi. Berngi enda anak si papak ndai enggo kupesikap khotbahku. Tapi aku terbiasa. Kai terbiasa nindu? Terbiasa aku begi sora Tuhan. E maka ndai ku lebe Bapak Johnson enda, je me kubuat keputusen, kusambari khotbahku. E maka ndai lit terlambatna sitik. E maka enda labo banci nterem mekisa. Tapi si mekisa banci bengket ku surga. E makana begitu udan pe lo dalih. Udan pe lo dalih hari ini. Lo kebiaren. Labo biar no. Udan petir bage kin. Oh, enda dulu masalah enda. Oh, jadi lagu tandai. Kujange kam demate kam, kujange kam, kujange kam, gandek galundu ukurken, kujange kam demate kam, demate kam, demate kam. Oh. Jadi lagu tandai, kujange kam, demate kam. Ukurkenlah, ukurkenlah. Gendek geluhndu ukurkenlah. Ya. Jadi, gendek geluhta. Tubuh kita ku doni enda, erbelinna kita tiap-tiap wari. Erbelinna, erbelinna, dungna reh tuana. Reh tuana, reh tuana, reh kurangna gegeh. Reh kurangna gegeh, reh kurangna gegeh. Dungna kita pe enggo meah ateta. Seh paksana idilo Tuhan kita. E me maka itamakenNa kita surga ntah neraka. Adi kita ku surga, lit ceritana kita ngaloken Tuhan Yesus bagi temanta ndai. Adi ku neraka kita, dosanta mabasa. E senina genta berngi enda. Enda i bas Markus pasal 5 ayat 1 seh 15. Enda judulna Tuhan Yesus ingan ku cicio. Ngudan perlu kita cio. La suari perlu kita cio. Lit musuh perlu kita cio. Berngi enda si nin ceritana arah pustaka. Aku ku pustaka kam kubabai. Nina kata Dibata, seh me kalak ndai i lepar dano Galilea daerah kalak Gerasa. Enda seh Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. Ku ja ia seh? Ku lepar dano. Ceritana Tuhan Yesus seh lepar dano, datas perahu ia. Seh i tengah dano reh gelumbang ras angin si meter. E makana enggo mbengket lau ndai ku bas perahu ndai. Icimbai ajar-ajar me lau bas perahu ndai nari, ban mbiar ia tenggelam perahu ndai. Sebabna, adi lau enggo masuk perahu, enggo bahaya. Aku pernah menginjili kuta laut daerah Sulawesi Utara. Muat berkat kapal berngi, "Apai kam si maba pertoton?" nina. Dungna ku lebe me aku ku ruang nahkodana, "Petandaken dirindu," nina, "aku penginjil ku Jandri Tarigan Taneh Karo nari." "Silakan, Pak," nina. E makana aku benai me ertoto. Ningku bas toto ndai, "Tuhan, enda kami berkat. Utus malekatNdu engkawali kapal kami enda. Amin." E kira-kira jam 2, jam 3 berngi, enggo ngadi kapal. E, kusungkun temanku, "Engkai maka ngadi kapal enda?" "Reh kap be ombak," nina. Dungna ndarat kami, enggo idah lau ndai. Bengket ku pinggir-pinggir kapal ndai. E, matekenna mesinna. "E, kuga maka matekenna mesinna?" ningku. "Bagenda kin biasa, Pak," nina. Setengah jam me mateken mesin. Dungna pegeluh ka berangkat. Sada si kuinget, erbanca ku tenang, muat berkat keraben nderbih aku kap ertoto. Janahna bas totoku ndai enggo kupindo malekat Tuhan njagaisa. Janah aku enda berkat me ngabarken Injil. E erbanca tetap ukurku. La enggo kam aku sangsi. Sebabna aku rusur enggo ku datas kapal terbang sanga si ndai. Datas kapal terbang pe mon-mon lit ka nge cuaca buruk. Pernah ka nge lonoi kali arapenku ban enggo bistaken barang-barang datas kapal terbang ah. Tapi berngi ah ndai, ngerin kangkap naik kapal teku. Adi kapal terbang, ndabuh ia meledak, memis mate. Enda arangi kari olengna kapal e ateku. Anjar-anjar kap kari perpatena ateku. Tapi andam kuinget, enggo nderbih aku ertoto. Dagang ngadi, ngadi kam. Tapi mbelin pendahin Tuhan. Iya. Adi lit pendahin Tuhan, lit musuh. Lit musuh. Ku jenda kami nderbih uga nindu. Ayaki kereta kakndu motor kami bas tekongen kerangen ah lewat kenca tugu-tugu kia. Tur kabanna. Enggo me anjar-anjar kuban, ban terbiasa. KKR ningen lit nge rusur. Andai mejile rem motor kami ndai gerdep bage kuperjak remna ndai. Lanai misir sitik pe, tapi sir kereta ndai ia enggo nggirgir. Lanai ka ia pang pedalan keretana ndai. Sebab ia salah. Ue, bagenda ningku, ue anjar-anjar kin, nak. Enggo ya ningku. Tangan e pang pedalanken. Adi angka nundaya kina kita, manjar-anjar ka me kuban. Nandangi seh telaga, puar nina. Engkai maka megang nari sora ban kereta kalak enda pecah ke? Ban motorta kap. E maka puar nina ban ndai, jem kutalangi nira lau pola. Je kam ku engger banta kap. Banta buat nusur aku. Aku ka pecah ban motor ndai. Ya. Jadi biasa ya begitu. Nah. E makana penting tutus ateta, je ukurta. Tapi inget dia ula ka bagi sangana Gunung Sinembah ni ula tutus atendu ka lapar. Enda seh me kalak ndai i lebar Dano Galilea. Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa ngepari Dano Galilea. Dano enda la galangsa. Tahun 2017 ku je aku naik kapal ka nyeberang. La galangsa Dano Galilea enda. Jenda erkai Tuhan Yesus babana ajar-ajar ngepar Dano Galilea. Turis kin ia? Lang. Dalan-dalan kin ia? Lang. Nina ayat 2, nusur kenca Yesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari, lit si ngalo-ngalosa. Tapi sinih uga si ngalo-ngalo enda, ntahna cocok kari kapndu bagenda si ngalo-ngalo. Ayat 3, sioge ras-ras. Sada dua ya. Si reh e setanen, janah ringan i kuburen-kuburen. Adi bagenda si ngalo-ngalo, mula si gak cocok ari. Nina bibi. Oe. Tapi enda me ndai alasenna Tuhan Jesus ota kita ngepar dano. Enggo lit jah bunuhna tena bana. Bunuhna tena bana, engkai? Ban ia irasuk setan. Aku labo gelarna merincuh kalak si setanen si man layanen. Tapi rusur aku jumpa. E maka pernah kami ku Lau Baleng melayani. Lau Baleng ningku e, dung Lau Baleng Mardingding e me perbatasan ras Aceh Tenggara. Iteh kalak kami melayani ku jah. Kira-kira jam 10 erpagi-pagi. Kuinget de wari Sabtu. Reh me sekalak si ndilo kami. Permesinna mindo ia sampati, nina. Kai man sampaten, ningku. Mare min, nina sekalak pernande ndai. E maka dahi kami rumahna ndai, erguling-guling kapndu ia tengah jabu e. Perbapan erguling-guling, kira-kira 40 kalak jelma rumah. Kena kai kin enda, ningku, la teh kami, nina. Tapi kuperdateken enda lanai bujur ateku. Enda enggo lit si ngerasuksa. Arah kemuhen e kuidah ka je kalak engkuhi belo, nggiling pulungen tawar. Enggo rubati bas pusuhku. Adi kutotoken kari, lawes setanna enda, kapna ka erpulungen tawar ah ateku ka. Sini saja ku lebe. Dungna enda ndeharana nina si ndilo kami ndai. Sampatindu min kami turang, nina. E mulai me kudeheri kutotoken i bas gelar Yesus Kristus, setan iblis lawes. Reh nderkuhna ia erguling-guling. Ernde kita ningku, "Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus ada kemenangan. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan." 15 menit, rende ertoto, rende ertoto. Dungna jore ukurna. Jore ukurna lit sekalak ngatakenca man abang ah ndai, "Bapak enda nda notoken kam, ndai nari la kam sadar," nina. "E ue," nina, "lo kepe ia sadar guling-guling." E maka, "Bujur ya," nina man bangku. Lenga bas ia megang ngerana. "E bujur bang," ningku. "Tuan ia kin asa aku." E maka nadungna turiken kata Dibata, muat lawes mulih kami ku Tiga Panah, nina ndeharana ndai, "Turang, reh dengalah kam minggu si reh. Sampati kami," nina. "E ue," ningku, "sebabna kami enda me dahin kami suruh Tuhan." E wari Jumat ku jah ka kami. Wari Sabtu dahi kami te kami ku rumahna. Leben lit utusen bas rumahna nda nari. Isuruh ndeharana ndai erkata man kami. "Lanai pedah kam reh," nina ndeharana ndai, nina. Sengget aku engkai. Merawa teman pergerejana. Ningku, aku la kap, enda kerna gereja si kuberitaken. Si kuberitaken Yesus, si banci nampati ia. Tapi labo dalih ya, ningku. E maka mulih kami. Mulih kami paginna. Ari Sabtu kap kami mulih ndai. Tekongen Kinangkong, tekongen Kinangkong tah nggo seh Tiga Panah. Nelepon si ndilo kami ku rumahna seminggu si lewat. "Ia, aku gulut kel ukurku," nina. "Engkai?" nina Mama John enda, ndeharaku enda. "Berkat kam lau baleng nari, nandangi terang paginna, abang ndai enggo ndelisken bana." Jam 3.30 erpagi-pagi, megang pegeluhna HP-na banna lagu-lagu Karo. E makana la begi ndeharana ku belakang ia. Ibuatna tali iket barangna, lit kin motorna. Adi permesin ia, iliskenna bana, "Melas denga," nina dat ndeharana ndai. Kai ateku si kukataken? Si kukataken ateku, enda me bas ogenta enda. Si ngalo-ngalo Tuhan Yesus setanen ndai, ndai kataken ayat 3, si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali gariken tanna ras nahena alu rante besi, tapi icedakenna ras iretapina rante e. Kena begiken kena ya. Ui, dah kam likang ndai labo. Tapi enda biasa bage. Nahena, tanna alu rante besi, tapi ertapina. Banci kak ndu jelma ranteken ertapina rante. Adi banci ertapkenna, enggo lit gegeh si deban. Enda me si setan ndai, setan ndai ergegeh. Kari dungna datndu enda, engkai maka ia megegeh. Tapi si terusken sioge, perban seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia, ayat 5. Sioge ras-ras. Sada, dua, ya. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku datas uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu. Kai enda maka temtemina bana alu batu, munuh bana? Aku la kueteh daerah Langkat enda. Tapi i daerah Taneh Karo, piga-piga kuta si terberita lit i je pajuh-pajuhenna, lit nari nge i je kalak munuh bana. Ras lit aku sendiri ngeliturgikensa ban gerejana lanai nggit ngeliturgikensa. Tapi ningku, labo aku kisat ngeliturgikensa, tapi kupetangkas lebe sada. Liturgiken pe anakndu enda, anakna ndai enggo erjabu, enggo lit pupusna. Labo banci berubah nasibna. Labo liturgi erbanca ia ku surga. Adina banci liturgi erbanca ia ku surga, enam kali pe nggit aku ngeliturgikensa, ningku. Oh, emang nggit gitar ia? Sangken ku neraka ia. Jadi, maksudndu nina man bangku, liturgi enda guna kita si nggeluh, gelah ula siakap medanggelsa. E labo dalih ah, gelah nggit kam nina. E nggit kal aku ningku. Aku rusur si la nggit kalak ngeliturgikensa, kuliturgiken. Pernah ku Pintu Angin nina enda enggo perbatasen Dairi ras Taneh Karo, telu je perbatasen, ku Aceh Tenggara, ku Taneh Karo, ku Dairi. Gelarna pe Pintu Angin. La ka nggit pergerejana ngeliturgikensa ndai, 2 tahun ka la galarina iurenna, lit ka kepeken bage ka. Enggo ka ia mate, keluargana sedih, la ka banci liturgiken. Enda lau baleng ndai. Reh ka kami. Lau baleng ia mate, Pintu Angin liturgiken. Ue. Jadi reh ningku, labo masalah. Tapi si mate lanai lit gunana man bana liturgiken. Tapi nggit aku ningku. Jadi, i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah, lit kalak munuh bana, e me Raja Saul. Ceritana, talu ia erperang. Nungkun ia man guru si baso. Adi nungkun man guru si baso uga, banci kita sampatina, banci. Tapi kuturiken sada man bandu. Aku pengkawil-kawil kitik-kitik nari. Ban bapa pe pengkawil-kawil. E maka ajari bapa aku engkawili nurung galang. E uga ningku. Pinahi nina, ma tehndu pinahi? Tutung me jaung, benteri ku namo e. Tah 5 wari ah. Dung bage 2 wari ah, ula amburi jaung ndai. Tapi giling, melumat ia, ambur ia, mis nge melitek reh nurung galang ndai, e kawitken jaung tutung ndai, e tak-takken, e erdesing nari kawil e. Engkai akapndu makana nggit kami 6 wari ngamburisa ku Lau Belin ah, Lau Belin kin gelarna ja. Enda inget, erdesing nge pagi nali kawil e, bage. Setan enda pe bage. Banci pepalamna penakit, banci. Banci berena kita pasu-pasu, banci. Lit ka kalak, la erjabu-jabu. Sungkunna guru si baso, la ndekahsa erjabu ga. E maka lit mbarenda si layani kami, em si lau baleng ningku ndai. Ia nande suan si anu ena sada rima bungkur kin barenda nina. Tapi maka layani kami ia rubati lalap ranggung jabuna. Jadi setan iblis enda banci nge kita sampatina. Tapi inget bagi pengkawil nda nge. Adi pengkawil nda gelah ndarat nurung ndai. Enggo kari bas belanga. Gedang je. Adi kam jenda nurung acemi bandu ma. Adi kami ja kerah ban bage ngarsik. Jadi enda me pengkawil-kawil. Setan enda bagi kalak si ngkawil. Lit nge banci kita sampatina. Tapi labo ia nggit rugi. Enda me kalak Gadara enda. E maka Gadara enda semal kin ia ersembah-sembah ku batu-batu ras kuburen. Jadi Saul padan si ndekah ndai, sungkunna guru si baso, talu denga ka ia erperang. Dungna putus asa ia, bulakkenna bana ku pisona ndai, munuh bana ia. Aku pe pernah ka nuan Cina anak perana aku, murah anak Cina ndai. Tangtangna ku tiga, rega 11.000 kuinget e. Adi nuan Cina kita petelu kaliken, enggo merga. Petelu kaliken 9.000 denga, peempat kaliken 7.000, pelima kaliken enggo 4.000, reh nina nande, "Eh, ko min," nina. Kai nina. "Lampas ko pagi-pagi ridi ku lau," nina. "Iya, aku bergeh pakak," nina. Murah la Cina ndai. 5.30 pagi-pagi guruna aku. Berena mangkok. Enggo sikap je bunga rampe kerinana. Takampatkenna me rima mungkur. Kari nim buang sial, pempat kaliken buang sial ini benterken ras rima mungkur ndai nina. Ada buang sial, buang sial telu, buang sial ber ku pudi. Ngutip kam la Cina, tah nderga sekai, 1.500. Enak ku tamu takse, lanai kutip Cina. Cemu gua kin rima mungkur enda ya teku. Nande pernah ka nge ia sampatina. Ikut aku. La idahna patukna. E ko min nina ka, SD aku. Ku ja ningku, ku rumah lakim nina, laki ja bulang. E maka sungkunna. Mbarenda patuk enda pe seka ergana kap. Kai kin nina laki enda? La kuidah patukku kis-kisku bengkila nina. Adi dilaki gudang garam merah. Saga nina gudang garam merah. Tah kai enda je kuikuina. Enda londoh enda nina. Enda lupa kam tamandu teruh batang pisangndu nina. Paginna mulih nande enda juma nari kutawa i payo teruh batang pisang nina. Malik jange dage pemetehna. Oe. Lit, banci kita sampatina, tapi inget, ia bagi kalak pengkawil-kawil. Kalak Gadara enda semal kal nembah-nembah batu, nembah-nembah kuburen. E maka dungna iulahina me sekalak perbapan. Uga perbapan enda ndai, ayat 5, suari ras berngi ia erdalan-dalan ku kuburen ras ku datas uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu, mulai me ia munuh bana. Tuhan Yesus ndai nyebrang guna nampati ia. Ayat 6, kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus janah isembahna. Enda setan ndai me maba jelma ndai, kiam ndahi Yesus janah nembah Yesus. Ayat 7, alu sora megang nderkuh ia nina, nderkuh setan ndai arah jelma ndai, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang, Uga atendu aku ibahanndu, i bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Tandaina Yesus. I bas Injil Matius nina Yesus, "Kuidah Iblis ndabuh i langit nari bagi kilat." Langit e me surga. Ndabuh Iblis bagi kilat, ibuang i surga nari. Kuturiken sitik man bandu. Uga kin ceritana lit Iblis Setan enda? Iblis Setan seri ertina, e me si ngimbangi Dibata. Kuulihi sekali nari. Iblis ntah Setan ertina si ngimbangi Dibata. Imbang Dibata, musuh Dibata. Nina bas pustaka Esekiel 28 ras lit ka bas Jesaya. Nina bas pustaka, Dibata njadiken malekat. Janah malekat enda lit pemimpinna, penguluna. Sada pemimpin malekat ndai, e seh kal jilena sorana rende. E me Lusiper. Labo saja mejile sorana rende, ernala-nala. E maka dungna erkusur ukurna. Kai erkusur ukurna? Malekat enda itepa Dibata guna nembah ras ngelayani Dibata. Lusiper ndai ban mejile sorana rende, ernala-nala ia, erkusur ukurna. Engkai maka Dibata enda lalap sembah? Aku min sekali sembahna, atena. E makana iajukna me, iajak, ipengaruhina malekat-malekat si deban, janah nina pustaka, sepertelu malekat-malekat si deban ndai nggit ikut berontak ras Lusiper ndai. Guna kai ia berontak? Nina bas pustaka, "Ateku kundul bas ingan si Mada Kuasa." Aku ngeri kuakap tiap kogen. "Ateku kundul bas ingan si Mada Kuasa." Ia atena kundul bas kursi kinirajan Dibata. Ia atena isembah Dibata. Kuban sada cerita. Lit me sekalak anak perana. Lit agi-agina, e maka idilona. "Ogi," nina. "Kai ka, tua?" "Sekalenda ikutken kena aku." "Kai kam ikutken ka, tua?" "Perlu bere pelajaran man bapa ras nande." Iru bapana nandena ndai. "Nande bapa, gundari ulanai aku lebuhndu anakndu." Bagenda kap nina anakna sintua ndai man nandena bapa. "E, ko ka tongat," nina ka. "Adi anakna." "Ula pagedang. Mulai gundari nari lebuh aku kaka tua." Bage kap ndu nina man nandena bapana. "Uga nge kam adi si ipupusndu bagenda," nina. "Aku banci lunu bangku darehku e ateku." Enda me setan jadi setan. Enda me setan jadi setan. E makana benterken Dibata ia surga nari. Kenca e, ibabana ka manusia guna ngelawan Dibata. E maka nina pustaka, pemena ijadiken Dibata neraka guna setan. Enda bas Injil Matius e. Ban kai? Enda ndai me si berontak. Tapi nggit ka manusia mbegiken setan. Bagenda me si bas kalak Gadara enda. Nggit ia nembah setan, tapi setan enda lo ka pernah katakennya, "Aku setan," nina. Enda enggo mbue jah pencopet, diberu. Diberu rapi ia, sikap ka tasna. Engkai maka berhasil ia ncopet? Mekacar ia, sikap ka bencuna bage, pake parfum, sikap ka tasna. Mekacar ia ngerana. Ban-banna ka nukur barang. Kam Darbi naga, lacina ka ku tiga. Ma enda nge si nukur ndai atendu. Perukanina ja, perukanina je. Dungna masuk ia ku ingan sen kalak erbinaga. Ban-banna ka sekalak jah. Sekalak ga uis ndai enda bi nina ka. Sekalak kai arah. Banci telu kalak ah. Sekalak enggo gar-garina laci. Oke. Lit kak ndu pencopet? Tulisna bas karton e, "Awas, hati-hati, aku pencopet." Gantungna bas baran e. Lit kak ndu? Lang ma. Enda me maka kita enggo tertipu. Kuceritaken ka, aku mbarenda anak-anak rusur magin. Magin, empat rumah, rumah kami nari, i je kin rumah mantri. Enggo telu kali suntik la malem. Nande adi enggo telu kali suntik la malem, lit seninana bibi tua. Beluh kin pelawes angin-angin nina, tah kai angin-angin itu. Pesorak rahungna. Ban enggo suntik aku nda la malem-malem, kuinget de. Ilona. Tua ndai. Sungkun ge si ras kam ena ka. Ntah kena kai nge anakta enda nina. Ka puri nande belo, e maka sungkunna tua ndai seninana ndai. Dokona, nina ka man nande. Anakta enda magin lalap. Reh kap piga wari si lewat mamina. Mami ngudana nina. Mami nguda lampas kin mate. E maka impal kami, labo tandaina mami nguda ndai. Jadi adi reh mami ngudana uga nina ka nande. Kuinget denga. Enda si ngenana atena bere-berena, e makana enda rusur perukankenna nina. Loh, bagi ka nge ateku, e makana banna ka je tah kai ndai, lau tabasina je, dungna kuina malem ka. Kenca aku erlajar Kata Dibata, enggo galang. Cema kurukur. Mami ngudaku mbarenda melias. Tah anakku tah melias. Adi reh ia langgo la maba pangan bage. Adina erbere-bere ma kalak Karo melias. Adi mami ngudaku kin si reh ndai, ma lo banna aku magin. Ise kam erbere-bere magin tendu bere-berendu mela lit. Reh nina bibi tua ndai, reh mamina ndai, ia erbanca magin nina. Kateku kukataken enda man bandu. Enda bagi tukang copet ndai. Lo pernah ia ngaku tukang copet. Reh ia ngaku mami ngudana aku. E merbanci kita tertipu. E makana banci kita tertipu. Tokoh ina kin kita. Nina pustaka, nangko rupa ia, labo saja nangko rupa, nangko gelar. Ise bana gelarna? Adi nini Karota kin nda enggo mate, nini Karondu aku, nina. Lit ka pernah bagenda, enda kota Medan ceritana. Sakit ia rusur. Enggo kerilah duitna sakit. E maka kusungkun ka. Maka dilondu aku ningku ka, ermami kin aku man, aku sakit rusur bere nina. Kubegi kam rusur melayani, ntah terakap kari nina ka bangku. Uga kin kam ceritana maka usur sakit ningku. Bagenda bulangndu da kam beluh mbarenda nambar-nambari nina. Adi beluh uga mami ningku. Terakhir enda usur ia kuidah. Pukankenna aku. Pukankenna kam uga ningku. Katakenna si anu mate nina, mate ka nina kan. Enggo bage nang man beginken ningku. Uga akapndu adi reh ia ningku, tiap reh ia sakit aku nina. Uga kin bulang mbarenda sanga ia nggeluh ningku. Ia mbarenda melias nina. Kuakap labo bulang ndai adi melias ia nindu, enda tiap reh ia sakit kami. Ilang nindu bere nina, topina pe si mbarenda denga nina. Sorana pe seri nina, ya, ningku. Oh, bage kin kata Dibata enda maka nenggerak ningku ndai. Enca bagenda, jem ia pulahna. Kuogeken bas pustaka nari, 2 Korinti pasal 11 ayat 14. Nina pustaka mami Iblis nangko rupa. Maksudndu uga bere-bere nina. Adi Iblis ndai reh, bagi kalak Belanda megara bukna gedang igungna, uga pe mbiar kam, lo kam nggit ercakap ras ningku. Je me ia sadarna. E payo katandu e bere-bere, enggo teraloken aku nina. E maka dungna alokenna Tuhan Yesus. Dung alokenna lit dua kali nari dahi kami. Enggo malem ateku nina. Uga bulang ndai reh denga kang ningku, kik-kik ia tawa lanai nina. E makana, adina ntah lit pengalamenndu bage ateku. Banci kita pulah. Jadi si Gadara enda ndai, ayat 6, soge ka ras-ras. Gelah tutusna ka atendu tangkas ka man bandu, la ka kam munduk. Ma bage ari. Setan enda meli akalna. Siakali kalak. Adi Tuhan temanta, meluka jagon ka setan asa Tuhan, apa kak ndu jagon, ma jagon Tuhan ari. Oh, sioge ayat 6, sada dua ayat. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiak ia ndah Yesus janah isembahna. Ayat 7. Alu sora si megang rekuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si meganjang, uga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata, kupindo maka ola aku isiksandu." O Yesus, Anak Dibata si meganjang, Anak Dibata i bas pustaka, Dibata, seri ras Dibata. E maka akui setan Yesus Anak Dibata, Dibata. Ola aku isiksandu. Setan tekna nasibna, isiksa Tuhan Yesus ia rasa lalap di neraka. E maka ban ku neraka perdalanna lanai lit pilihen, e makana ibabaina manusia ku neraka. Menurut penelitian, kalak si kena HIV ras pake narkoba, si bas perukurenna ise ka deba nari bagi aku e nasibna. Setan nasibna ku neraka, e maka si ukurkenna ise ka kubaba ku neraka. Tapi reh perberita si meriah ku Sangkapura. La banci nina Tuhan Jesus. Sinin be gambarna ya. Boleh sinin ya. Enda mi ya, emang midahndu ka bukna ban tanda ya. Matana kia ya. Malo kam sangsi ya di baga. Enda kalak si setan ndai. Oh, idahndu ndai enggo temtemina di batu, enggo ertapen nali ras rante. Lit kin bage gundari nindu lit, ndai pe jumpa kang kami. As ngencuah-ngencuah nama ukur e. Kami kuman kalak ena, ningkena mingku kaos ntisik ningku. Bagenda me. Enda me akibat penyembahen berhala ndai. E maka la jore ukur munuh bana. La jore ukur munuh bana. I ja rusur lit je nembah ku kiniteken si dekah. La jore ukur munuh bana, erlagu la mehuli, mbelin kal je kejahaten. Enda mia. Sinin ka ogenta ndai. Jadi, nina ndai, setan nda arah jelma si selukina nda, alu sora megang rekuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si meganjang, uga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperintahken Yesus man bana, setan laweslah i bas ia nari. Jadi enggo rusur rasukna jelma pelawes Yesus. Jelma si enggo ipelawes Yesus bas ia nari setan ndai, lanai banci rasuk setan, tapi daramina ka jelma si deban. Sebabna setan enda la banci mate. Bagi pertendinta la banci mate. Ayat 9, e maka isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" E makana kata Dibata enda kupraktekken adi lit kalak kerasuken, ntah ersora kerahungna, sungkun ise gelarna. Jawabna, "E makana lit ka nge pernah kulayani." Enda biringku ka, tutur biring aku. Enda ceritana bagenda. Perbulangenna, enggo latih akapna. "Sampati min sitik biringndu ena kempu," nina. "Kai kin, bulang laki," ningku. Jam 1 kenca, dapur ah ia ngeranai. Megang ia je ngeranai. Kunin ku belakang, la lit temanna ngeranai, nin. Kusungkun biring nda, "Payo kin bage biring?" ning. "Ue, kempu," nin. "La lit temanndu ngeranai, tapi ngeranai kami na laki a," ningku. "La idahna lit temanku ngeranai," nin. "Ise?" ningku. "Lit dua bibiku mate sada wari," nina. Aku ma gelahna ula ia serius kal kujabap ka, "Lo lit kalak mate telu wari biring," ningku. "Ma lo lit kalak mate telu wari. Ma je nge kerina jelma mate, adi mate me bage. Ma bas wari e. Wari kai mate, wari Rabu, ma labo lit, wari Rabu, Kamis, Jumat ia mate. Ma lo lit." "Bagenda maksudku," nina, "lit ndelis," nina. "Lit mate sada wari," nina. "Dua kak si ras kam e," ning. "Dua, ise gelarna?" ningku. "Sada bibiku si Paropo nari," nina. "Sada si Deleng Barus nari." "Ui, ise dage gelarna?" ningku. "Enda me gelarna, bibiku si Deleng Barus, bibiku si Paropo nari," nina. "Ya beru Kembaren kin, kalak Kembaren enda me nterem Paropo nari." "Oh," ningku. "Uga akapndu nanamna ras?" ningku ka. "Adi sikap engkari kapna temanna tunduh." "Ih, enggo sakit aku banna," nina. "Jam 1 kenca ingetina," nina. Kam nge tiap jam 1 ingeti, to, setahun ah. "Enggo kam sirang ras," ningku. "Ereh," nina, "aku lanai banci sirang ras," nina. Nina biring ndai, "Engkai?" ningku. "Enggo lit sumpahku," nina. "Sumpah enda lanai banci cabut," nina. I je me ertoto aku, tuhu-tuhu tutus ateku ertoto sanga ercakap ndai. "Tuhan Yesus, uga kuban nampatisa biringku enda?" Rempet terang ku pusuhku e, bas Galatia, Kristus kena sumpah. gelah kam ulanai kena sumpah. Kuogeken ayat ndai, Yesus enggo kena sumpah datas kayu persilang, pulah kam bas sumpahndu nari ningku. Adi bage, uga kuban nina, pelawes si dua ena ndai ningku. I lebe-lebe kue pelawesna, i lebe-lebe kue alokenna Tuhan Yesus. Janah kenca si ndai sehat biring ndai. E makana ia enggo diko 40 tahun tading ku tata liang melas datas. Tapi kutana Paribun ngatakenca jah kuburken. Tapi ban begi anakna, aku mbarenda nurikenca kata Dibata maka ia pulah bas jinujungna enda nari, banci Paribun kuburken nande enda. Tapi si anu lah ngkuburkenca, maksudna aku. Kai teku kukataken man bandu? Labo aku merincuh jumpa ras kalak si gasgasi setan enda. Tapi rusur pejumpa Tuhan. Bagi si Gadara enda ndai, enggo lanai jore ukurna, enggo temtemina bana alu batu. Adi la reh Tuhan Yesus, munuh bana me ia, ku neraka me ia. E maka isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" Inget enda, adi enggo alokenndu Tuhan Yesus, lit kalak kerasuken, lo kebiaren. Totoken i bas gelar Yesus, sope lenga totoken, "Ise gelarndu?" Pasti katakenna. "Ise gelarndu?" nina Yesus. Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Enda pernah ka kulayani ka sekalak perbapan. Aku enda gua ninga ka. Enda bas KKR kin. Aku kundul arah pudi, aku gua nina, gua kin bang ningku, tuan kin aku. Aku dua kam melala sange guruku. Ia perpajak kin, sambuah mberende ia preman kin. Jadi gua ningku, bertobat ka ateku e nina. Ia enggo bertobatken ningku. Reh nina guruku nda mbarenda, adi lanai atendu bage, reh kam gelah siukali nina, nina. Guruku ndai si Aceh ndai enggo mate kap nina. Piga kin gurundu e ningku? Ya, 20 lo, Pak, kurang nina. Ui. Lo ena masalah adi ras Tuhan Yesus ndai, bang, ningku ka. Bagenda ndan nina, aku rurunku mondan ka, lang kujanri gelarku, tapi rurunku mondan ka. Bagenda ndan nina. Lit mbarenda kutelen nina. Uga telenndu bang ningku. Ih, ras belo cawir e telen ku bas jimat ndai. Deba nari gua ningku lit ras pisang nina. Deba tamai jarum e ku daging e nina. Preman kin ia. Reh ningku, adi gelap ndai rumah, pegeluh lampu, terang, banci denga akapndu je gelap ndai ningku. E lang nina, enggo kerina lawes si bas kam nda, adi enggo alokenndu Tuhan Yesus nda ningku. Tuhu dage nina, tuhu ningku. Ia mbarenda ngelayanisa ibu enda ndehara aku enda ndai. Jadi, lit ia bas kita si pindo. Adi mbue inganta mindo, enggo mbue la ras kita. Enda piga, enda meribu-ribu. Enda jam sinteng guru dahi, jam beluh dahi, bage. Enggo melala ras ia. Lit ka pernah kulayani bagenda nina, si kupindo mbarenda, ilmu putih nina ka. Gua kin ilmu putih e ningku, la nggas-gasi kalak tapi melindungi diri nina. E bagenda ningku, kerinana nge ngatakenca ilmu putih. Tapi uga si gejapndu ningku. Lalu kuat sikap nina, reh ningku dua nca kuasa, kuasa Tuhan, kuasa si gelap. E sinin gambarna ntisik ku teruh, gelahna sitandai uga kin kuasa si gelap ndai terus. Enda, wande lebe bagena kulturna. Dibata, sioge rasa sada dua ya. Dibata, Tuhan Yesus Kristus. Dibata, seri ras Tuhan Yesus Kristus, enda si meganjangna, sinin ka sada nari. Enda manusia. Dibata enda Dibata, manusia enda manusia. Manusia enda lit tendina, lit kulana. Sinin ka. Jadi antara Dibata ras manusia, nina pustaka lit penguasa awang-awang. Penguasa awang-awang enda Iblis ras malekat-malekatna. E maka na banci kuasaina kita manusia. E maka banci pepalemna maun-maun penakitta. Banci ka pasu-pasuna kita. Ban lit kuasana. Mulih kita ku ogenta ndai. Adi ntisik nari meluga ndekahsa ri lama. Adi ndekahsa kari kak ndubi, enggo menak kuning ya. Tuhu kataku e, lit kak ceritana nina kak kalimbubuku bagenda. Ia pe perberita si meriah bagi aku e ka. Adina aku khotbah enda, lanai kak ndu sikap ngata kam nina. Sebabna bagenda nina, lit pernah ceritana, lit kalak man lanjan. Si nglanjasa enda ban kalimbubuku enda tena, terus lanjana. Adi kalimbubuna enda man lanjan, kalimbubuna enda kukuat latih lanja. Ia ban kurang sehat kalimbubuna enda empetna lanjana bage. E makana reh nina kalimbubuna enda man anak beruna enda, "Enggo menak e, ulanai aku lanja, enggo latih kuakap," nina. Aku pe bage, aku si erlanja, banci kari aku la kuakap latih kam enggo aku. E makana pas denga kuakap bahasa Karoku ma. Oh. Nderbi hampir lanai ka bahasa Karo nin ka. E ka musuh ndai. Oh. Kula man bahasa Karo na pake ngen. Oh. Adi la min aku bahasa Karo la terturiken enda. Enda bahasa Indonesia la terturiken enda. Jangan lit bahasa Indonesia guru si basu, lit bahasa Alkitab, bahasa Kamus Indonesia la lit. La lit angin-angin bas bahasa Indonesia, la lit. Angin-angin ningku ma mis mantap kak ndu ma. Metak ndu, ue, tak ndu. Rimo mungkur ningku ma. Mis tak ndu ngelak rimo mungkur. Oh, bagena mi. Dah kami sangkandu. Tapi adi jurut purut ningku ndai, banci do angkandu. Kak ndu ka enda tukang pecal kin kempuku enda tendu ka bage. Iya. Jadina, bagenda ceritana. Ayat 11. Sioge ras-ras. Sada, dua, ya. I bas mbal-mbal ture-ture deleng e lit sada rarasen babi paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Ayat 12, dua, ya. Meseksek pemindon setan ndai man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi ah, gelah seluki kami ia." Enda, kutuduhken ayatna man bandu, enda rahasiana. Meseksek pemindon setan ndai man Yesus. Meseksek pemindon setan ndai man Yesus. Setan enda mindo man Yesus. Kai pemindonna? Nina, "Suruh kami ku bas babi ah, gelah seluki kami ia." Kai enda ertina? Meribu-ribu pe setan. Ndai maka katakenna, "Meribu-ribu kami," nina. Maka sungkun Tuhan Yesus, "Ise gelarmu?" Jabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu." Meribu-ribu pe setan, sada Tuhan Yesus, Adi la pediat Tuhan Yesus, labo banci kai pe ban setan. Enda me erbahanca pang aku nurikenca. Adi jagai Tuhan Yesus ndai aku ateku, la banci nge je la sidah. Banci nge je. Pernah lau riman kami, erkai renda kukhotbahken. Reh sekalak enggo erdalan bage. Kepna ranteken kinia. Enggo kuidah si megi kata Dibata ndai enggo sampatina tena. Aku pe kuidah nge. Tapi adi aku ka pe nurikenca Tuhan Yesus, ganjangen asa setan, ciam ka kari aku, masuk bisa ndai. Tapi toto aku, Tuhan sampati aku, dungna jarak 1,5 meter, lau si anjar-anjar. Dungna sanga si ndai, nterem kalak ngeresponi kata Dibata ndai. Kuajari ia ngaloken Tuhan Yesus. Paksa si ndai, cokken bage listrik ku dingding, reh sekalak anak-anak kiam ia, tendemna kabel ndai, mate kerina lampu ndai. Jadi kai pe kukataken man bandu? Enda langa dung kita enda megi kata Dibata. Langa dung. Langa dung kita megi kata Dibata, enda lit denga peperangen. E makana aku pe perlu sampati Tuhan, perlu totokenku gelah payo kupeseh. Sada jenda si penting, meseksek pemindon setan ndai man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi ah gelah seluki kami ia." Uga pe buena setan, meribu-ribu pe ia, la lit kuasana adi la izinken Tuhan Yesus. La lit kuasana. E makana pernah ka nungkun ka kalak, "Ya, adi aku kari jumpa ras kalak setanen, kudilo kam ia?" nina. Enggo adina la kari kita ras ndoha aku tah ja melayani, kam saja notokenca ningku. La kari lawes nina. Oh. Jabapku bage, la atena lawes lang, gelah kam ula selukina. Bagenda ge, Pak, nina, oh, ini. Sebabna pernah bagenda. Aku idilo melayani si erdahin gereja. Si erdahin gereja ka si man layanen, temana enda kerna kuasa gelap. Enda inganna sanga si ndai i bas Dikar Berastagi. E makana jam 9 ngadi jam 4. Jam 4 ngadi jam 5, sesi tanya jawab. Reh me sekalak si erdahin gereja ndai, enggo emeritus ia. Aku nungkun, nina mis. Bagenda, ban enggo ka kami si tandan, bere-bere nina ia Sembiring kin. Guru Kinayan nari Sembiring, guru Kinayan ka kin mamahna. Bagenda bere-bere nina. Pernah kami empat kalak notoken sekalak si kerasuken. Kurang kai kapndu kami? Nina. Maksudndu ma ningku. Kurang kai akapndu kami? Empat kami si notokenca kalak kerasuken ndai. Lompat kapndu man kami empatna beguna ndai. Oh. Lit 60 kalak sanga si nda pesertana, si erdahin gereja kerina. Enda enggo orang tua si erdahin gereja. Musti aku bijaksana njabapsa ateku. E maka kucubaken kujabap. Nai da kam ma kuinget nini Iting, melala pagena. Rumah bana pagena, reh kau suruh menci ningku. Tapi nini Iting mbarenda lenga tandaina pulut. langa tandaina racun menci, e me susur asuhina anak kucing. Imaksud uga nina. Ia, nini tingku ndai, e banna pelawes menci, asuhina kucing rumah ningku. Kai kin nge hubungenna ras penungkunenku nda nina. Langa lit kucing bas kam, ningku, maka reh susur menci. Adi menci nggakndu ia, empat lompat, empat ia, empatna katana ia enggo menggeti si ndai. Maksudndu nina, sentabi mak, langa lit Yesus bas kam ningku. Oh, enggo emeritus. E maka perlu ka nge lit setan enda. Tuhu-tuhu e. Lit kalak kuliah iutus ate ku Kalimantan. Paginna ate iutus, berngi ia kerasuken. I je me runggu dosen. Labo pernah mbarenda alokenna Tuhan Yesus, enggo masuk sekolah teologia ia. Enda temanku cerita, ia enggo pernah sekolah teologia, pedua kaliken ia sekolah teologia ras kami, Pak Jandri nina. Enda paginna kami wisuda berngi ia cerita. "Wah, aku kalau begini kuingat kawanku dulu," nina. "Kayak mana kin, Pak?" ningku. "Oh, besok dia mau diutus, malam dia kerasukan," nina. E maka mulai injili dosen ndai. Sungkunna, kepeken lo pernah alokenna Yesus. Em maksudku ndai. Pacing kita enggo ku gereja kerinana. Tapi gereja, gedung labo mbiar setan iblis. Emeritus lo ia mbiar, pandita lo ia mbiar. Si mbiar setan, kai, ise? Yesus. E makana perlu denga ka nge lit setan enda ningku ndai, gelah enggo teh. Lit bas kita kucing ndai. Adi je ka nurasar menci, tek kam je kucing. E je ka ngeong nina, je ka menci, cit nina ka, banci ka ndu bage. Lang. Biasana me lang. Oh. Adi enggo lit Yesus bas kam, lo kebiaren. I je ia arena kam ningen. Kita me labo erteman bage. E maka tiap kubeseh kata Dibata enda, i je nge ateku bage, ula kam mbiar ya. Sebab neje kam tu, tapi lo banci kai pe banna. Ban je Tuhan Yesus ndai. Aku lit i tengah-tengahna, enda nina Tuhan Yesus. Sini nina ndai. Alu meseksek ipindo setan-setan e man Yesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Meseksek pemindonna gelah ola ia pelawes. Ayat 11, i bas mbal-mbal ture-ture deleng e, lit me sada rarasen babi paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Nai babi la karangken permakani. E makana babi enda paksana nungke-nungke. Enda ka pemindon setan enda peduaken. Setan enda pe kepeken mindo kang, ertoto kang nina. Meseksek pemindon setan-setan ndai man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi ah, gelah iseluki kami ia." E makana banci seluki setan manusia, permisi nge man Tuhan Yesus. Kai buktina enda? Padan si ndekah, kai ka buktina? Nina Iblis man Tuhan, "Banci kugasgasi Ayub?" Nina Tuhan, "Banci buatndu ertana, tapi kesahna la banci buatndu." Ertina kai? La lit kai pe ban setan jadi man banta, adi langa ia permisi man Tuhan. Adi ue nina Tuhan maka dera. Jadi kalak si kerasuken permisi setan man Tuhan Yesus, maka rasukna ue. Jadi engkai maka pediat Tuhan Yesus? Enda me pemindonna. Suruh kami ku babi-babi gelah seduki kami." Uga jabap Tuhan Yesus? E maka ibere Yesus bagi si pindona. Berena. Enggo rusur lit pemindonna man Yesus, bere Yesus. Enda pe iberena ka. E maka ibere Yesus bagi si pindona. Lawes setan-setan e, jenari iselukina babi ndai, babi si lebih kurang 2000 e. Lala, apalagi gundari merga babi. Si lebih kurang 2000 e, minter kiamen, janah megulang ndabuhen ku dano, mate gedap kerina i je. Gundari penungkunen, engkai maka bere Tuhan Yesus 2000 babi? Adi galang gundari babi 100 kilo, ya banci 65.000 sekilo, 6 juta setengah. Kali 2000, sekai gak nunggu senna? Asa la siat senna. La siat, la siat dari. Oi. 13 miliar. La siat. Engkai maka bere Yesus ma enggo rugi puna babi ndai? Sada je, enda me bahayana. Adi aku la reh, nina Yesus, bagi-bagi enda me nasibndu. Jadi korbanken Yesus e, gelah banci rukur anak kuta Gadara. Labo kai pe nilaina 13 miliar bandingken perbapan enda ndai. Sada jelma, Tuhan Yesus ngatakenca, regana sekerina doni enda. E maka nina Tuhan Yesus, "Sada saja kalak bertobat, meribu-ribu lit ersorak-sorak i Surga." Lit kalak menyerahken diri jadi perberita Injil erkiteken ogena ayat, "Sada saja bertobat, meribu-ribu malekat ersurak i Surga." Regan sekalak jelma asa 2000 babi. Pediatna. Mate gedap kerina i je. Sini enti gambar si ndai kaya. Menggo idahndu ah. Bage belangna akapndu mbal-mbal ara. Engkai maka ku dano enda tujuna? La pernah lit beritana babi munuh bana, ma la pernah bacandu bas koran bage, masuk Facebook, ma la pernah. Bas pustaka lit. Enda munuh bana rame-rame. Sebelum rame-rame babi enda ndai munuh bana, kalimbubu enda ndai enggo cubakenna munuh bana. Metem-temina nda bana alu batu. Memang daerah Gadara enda la lit batang kayu. Adi lit nda batang kayu, enggo daramina inganna cinggolah i je. Maka nina arah gugung ah, "Ula darami kayu erdahan, nak," nina bage. Kai e? Mis kari tamana tali ku kerahungna, olahkenna. Cah ndai la kali kayu, batang kayu, maka buatna batu. Enda me tujun Tuhan Yesus reh ku Gadara, enda me tujunna si begi kata Dibata enda. E maka nina Yesus, "Ise gelarndu?" "Gelarku Meribu-ribu." "Ula kami pelawes daerah enda nari, tapi suruh kami neluki babi-babi ah." E maka ipediat Yesus, iseluki setan-setan ndai babi-babi ndai, 2000 mate gedap kerinana. Engkai maka pediat Tuhan Yesus? Enda pelajaren si paling berharga man anak kuta Gadara. Enda me pendahin pajuh-pajuhenndu ndai. Enda me pendahin batu si sembahndu ndai. Enda pendahin kuburen si i je kam mindo penampat. Bagenda kari jadina, ope denga bagenda jadina, enggo lit si cubakenna munuh bana. Tapi reh Yesus, isampatina, e makana Tuhan Yesus ingan kucicio. Adi la ku Tuhan Yesus, si Iblis ndai me ngguluti ukurta. Gulutina ukurta, buatna kesehatenta, sakit banna kita, enda enggo gulut ukurna, sakit banna. Guna kai? Kesahna atena buatna. Ban reh Yesus, la surung mate ia, tapi babi-babi ah la gia nina, ertina kai? Rejeki te pe buatna adi lenga buatna, adi la banci buatna kesahta, rejekita buatna. Enda ingetndu Ayub, adi la banci kubunuh Ayub, kesehatenna kuganggu, rejekina kubuat. E maka pernah kuturiken enda, aku kap isi kata Dibata ndai nina pernanden, uga kin biningku, lit kenca rejekiku, minter kal sakit. E maka gulut lalap bas geluhku nina. Kukataken, lenga nge lit perdamenndu ras Tuhan. Engkai makana pelawes Yesus ia, babi ah la gia nina, enda me jahatna setan e. Sitik pe la lit melias bas ia. Ukurta serbutina, kesehatenta buatna, kesah tetena buatna ban la banci. E maka rejekita e buatna. Sidungi si oge ku datas mulihken. Kiam permakan babi ndai. Sekin la kiam adi 2000 babi sada kerina tujunna ku dano. Kiam permakan babi ndai janah iturikenna berita e ku kuta-kuta ras ku juma-juma. Enda lit piga-piga permakan ndai deba ku kuta, "O nake, enggo keri babita ndai." Deba ku juma, "O bapa si anu, enggo keri babita." E maka berkat kalak ngenen si enggo jadi, idahna Yesus. Janah idahna kundul kalak si gelgel setanen e, gelgel ia setanen e, ia enggo ruis. Enda ndai agak sopan ban si nggambarsa, lang la ruis, mengeri. E maka kalak si setanen biasa la ruis. Ia enggo ruis janah enggo jore ukurna. Sada babandu mulih, enggo jore ukurna. Adi la lit pernah malem atendu nggeluh, aloken Tuhan Yesus, jore ukurndu. Aku sope lenga kualoken Tuhan Yesus. Lit batang buluh belakang rumah orang tuaku. Rembus buluh isapuina seng rumah ndai. Seh kel lungenna kuakap nggeluh. Bage kuakap lungenna. Adi kuingetkenca e gundari, ih, lanai tanggung liasna Tuhan ateku. La kueteh kai erbahanca, tapi seh kuakap lungenna. Enggo payo kuan-kuan kalak Karo, melungen tiga nak nina. Lang nina ise melungen tiga adi nterem jelma. Ban setan ndai, si sada siakap nggeluh. Sidungi. Nina bas Johanes 8 ayat 4, Tuhan Yesus ngerana, "Bapandu si Iblis nge, janah tuhu-tuhu kam anakna. Sura-sura si Iblis e nge ikutkenndu. Nai nari Iblis e pemunuh." Ma enggo idahndu ndai bunuhna nge atena perbapan ndai, la banci bunuhna babi-babi ndai. La pernah ikapitina si benar. Sebab la lit si benar i bas ia. Adi erbual ia biakna nge. Sebab ia perbual dingen bapa kerina kalak si perbual. I Taman Eden enggo bualina nininta Adam ras Hawa. Terus asa gundari bualina atena kita. Enda me ndai si kukataken man bandu, 2 Korinti pasal 11 ayat 14. Sioge 2 Korinti ninta, sada dua ya. 2 Korinti 11 ayat 14. Si enda labo ate mamang, sebab Iblis pe banci ngalihken rupana, gelah teridah ia bali ras malekat terang. Ulanai kita erdebat. Bicarana siakap pe ia keluarganta, siakap pe ia nampati kita terakap siakap. Ula kita berdebat, payo nge e. Tapi ingat, enda carana nebu-nebu kita. Ia bagi kalak pengkawil ndai nge. Ia bagi kalak pencopet ndai nge. Rugikenna kita, buatna kedamenta, kesehatenta, rejekita, gelahna kita latih siakap nggeluh, mate kita babana ku neraka. Pengerana 9 ayat 5 seh 6. Sebab kalak si nggeluh denga meteh, maka kematen nima ia. Si nggeluh sadar kita, dungna pagi kita mate. Tapi kalak si enggo mate, kai pe lanai itehna. Cuba ndai si mate-mate kam, bereken man bana kue gelang. Bereken man bana surat undangan, tehna denga kap ndu? Lang. Ue. E maka nina pustaka. Tapi kalak si enggo mate, kai pe la itehna. Kalak mate lanai dat upah. Ia enggo ilupaken tuhu-tuhu. Ayat 6, sioge ras-ras ayat 6 enda. Sada dua ayat. Kekelengenna, pernembeh atena, pusuhna si mecimberu, kerina mate raduken ras ia. Ndigan pe lanai ia ikut i bas kerina kejadin doni enda. E maka nina pustaka, si mate ndai lano ia ikut. Lanai mungkin mami nguda aku ndai murkanken aku. E Iblis nangko rupa. Bagi rupa mamiku ndai, bagi sorana. Gelah tek aku ia mamiku, tapi ia setan. Situtup kata Dibata enda. Ayat hafal 1 Johanes pasal 3 ayat 8b, Anak Dibata nina, sioge ras-ras, sada dua, ya. Anak Dibata reh ku doni enda, e guna ngernepken pedahin Iblis. Anak Dibata, e me Tuhan Yesus, reh ku doni enda, guna ngkernepken pendahin Iblis. Sinin gambarna ntis uga Tuhan Yesus salibken, nca je ertoto kita, terusken. Antis lebe ndai, bagenda man setan ndai. Ah, lit berlian emas arah lebe. Karat nak nina, tangkap. Datken nak nina. Enggo rere dilahna. Bagenda mana jelma nda empetna kiam reh empetna kiam ka nge kak ndu emas ndai. Ah, dungna ku babana kumbang ah. Lalap si ayaki empet ka, dahin kai kata Dibata, empet saja nina. Dungna bagah kita, enda cara setan. Nah, seterusken. Ah, enda me ipekundulna kita ras Kristus, enda bas Epesus pasal 2 ayat 5 seh 6. Alokenndu Tuhan Yesus ndai, e maka enggo mbiar setan, e maka lit cerita guruku, setan enda ketukina rumah nina. Ketukina rumah, talangi kalak nda bengket ia. Sekali ketukna rumah talangi kalak, kiam ia. Maaf salah ketuk nina, perban rumah nda, Yesus nalangisa bas nari. Kerumahken nina Tuhan Yesus. Tuhan Yesus me mbiar setan nari, sebabna Yesus denggo nama setan ku neraka. Sinin gambar Yesus isalibken. Enda me ia mersan kayu persilangna erkiteken dosanta. Ia la erdosa, enggo ban bagi kalak perdosa. Terus, aminna pe Kristus la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadan ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Datas kayu persilang Tuhan Yesus mersan dosanta. Seterusken sini. Enda me ia isalibken. Ia isalibken erkiteken dosanta. Dosa me erbahanca banci kita ikuasai Iblis. Yesus enggo salibken, ipakuken, gancihken kita si tek. Terusken. Enda me Tuhan Yesus ndai ertoto, Bapa, alemi kalak enda. Enda me cara Tuhan Yesus reh ku doni guna engkernepken pendahin Iblis. Kai pendahin Iblis? Ban babaina kita erdosa. Uga ban Tuhan Yesus engkernepken pendahin Iblis, alemi Tuhan Yesus dosanta alu Ia pakuken janah totokenNa kita. Terusken. Tuhan Yesus enggo tadingken Bapa si ni Surga, gelah kita ulanai itadingken Dibata. Dosa-dosanta nge ndai ipersanNa, maka tadingken Bapa si ni Surga Ia. Tapi i bas Ia tadingken Bapa si ni Surga, i je me kita si tek man Yesus, lanai tadingken Dibata. Terusken. Enggo dung, kai enggo dung? Enggo dung dosa-dosa kalak si tek. Dosa-dosangku ban aku enggo ngaloken Tuhan Yesus ndai, enggo dung persanNa. Sinen, enda Ia kuburken. Sinen ka, enda Ia enggo keke, enda sioge ras-ras. Encana sinen gambarna sada nari ertoto kari kita. Ketangkasen 3 ayat 20, nehenlah, mulai nehenlah, enda Tuhan Yesus ngerana, nehenlah nina sioge ras-ras, sada dua ya. Nehenlah. Aku tedis i lebe-lebe pintun, janah kutuktuk. Adi lit kalak megi sorangku, jenari italangina pintun, bengket me aku ku bas rumahna, jenari man aku ras ia, janah man ia ras aku. Tuhan Yesus si enggo keke bas si mate nari ndai. Ipulahina atena kita bas kuasa si gelap nari. E maka nina, "Aku tedis i lebe-lebe pintun, pintun pusuhta, janah kutuktuk," tuktukna. "Adi lit kalak megi sorangku," uga kin megi sora Tuhan Yesus? Enggo payo akapndu Yesus ndai Juru Selamatndu, Tuhan si ngkelengi kam. Ia enggo mate, enggo kuburken, enggo nggeluh mulihi. Tek kam, Ia banci nelamatken kam, enda enggo tuktukna pusuhndu. Adi lit kalak megi sorangku, jenari italangina pintun, bengket me aku ku bas rumahna. Jenari man aku ras ia, janah man ia ras aku. Enda me enggo ercakap-cakap, enggo erteman kita, enggo ringan ia bas pusuhta. Sinen gambarna enca ertoto kita. Bagenda me kira-kira. Adi enggo tuktuk Tuhan Yesus ndai pusuhta, uga ninta, sada nari sinen? Enda me jabapta. Nggit aku, Tuhan. Bertobat aku bas dosa nari. Adi lit kiniteken si dekah, kutadingken e. Bertobat aku, tek aku man bandu, Tuhan Yesus. Apai nge kam si nggit tek ku Tuhan Yesus berngi enda? Ngaloken Tuhan Yesus ku bas pusuhndu, cuba angkatndu tanndu, bi. Puji Tuhan, puji Tuhan. Nggit kam dilosa, bi, ku pusuhndu? Kam marena perbapan, nggit? E, kuajari kam ertoto. Kubabai kam ngaloken Tuhan Yesus. Sada kata, sada kata, ikut-ikutndu kari aku. Gelah nanamindu uga malemna ras Tuhan Yesus ndai. Mari ertoto kita, ikutkenndu aku ertoto sada kata demi sada kata. Ertoto kita. Nindulah ikutken aku ertoto. Tuhan Yesus, keleng atendu aku. Berngi enda, aminna udan ndai, angin meter, lit kilap. Lampu pe terganggu. Tapi icidahkenndu lias atendu. Kubegi kerna Kam ras ise musuh e. e me setan iblis, si nangko rupa, si erbahansa kuakap susah. O Tuhan Yesus, i bas berngi enda, i bas gelarNdu, setan iblis, lawes bas aku nari. Berngi enda, o Tuhan Yesus, kuendesken geluhku man baNdu. Kam si enggo mate kayu persilang, si enggo kuburken, si enggo nggeluh mulihi. Paksa enda, marilah, o Tuhan Yesus, ringan Kam bas pusuhku. Kam jadi Tuhanku, jadi Juru Selamatku. Tuhan Yesus, ietehndu kerina dosa-dosaku. Alemindulah, Tuhan. Enda man bandu kerina, bibi, nande, bapa, bengkila, mama, turang, senina. Buat kesempaten ertoto bas pusuhndu. Akukenndulah dosandu ku Tuhan Yesus, la pedah belaskenndu. Bas pusuhndu saja. Kai ingetken Kesah Si Badia lepakndu dosandu. Janji Tuhan, adi akukenndu, kualemi nina. Siakukenlah dosanta ku Tuhan Yesus. La pedah sibelasken. Kubere waktu kentisik. Kai dosandu, bibi, nande, mami, bapa, bengkila, turang, senina. Tuhan ndai ndeher ras kita. Gelah ulanai tuduhi setan dosandu, akuken ku Tuhan Yesus. Siterusken ertoto, adi lit denga kari ingetndu dosandu, muat kam medem ntah muat kam tunduh, akuken ku Tuhan Yesus. Genduari siterusken ertoto, ikutkenndu aku. O Tuhan Yesus, aku la ateku ku neraka, Tuhan. Adi kutadingken doni enda, ku Surga ateku, gelah jumpa aku ras Kam, kuidah Kam rasa lalap. Tuhan Yesus, suratken gelarku i bas kitabNdu i Surga. Sekalak-sekalak kam, ula tahanndu sorandu. Kataken gelarndu, aku mbarenda ningku, Tuhan Yesus, pujandri gelarku, suratken bas kitabNdu. Kam pe, kataken man Tuhan Yesus gelarndu, gelah begi setan enggo lit gelarndu i Surga. Kam pe tetap ukurndu. Nindulah ku Tuhan Yesus, "Sianu gelarku, Tuhan Yesus, suratken i Surga, gelah lit inganku i Surga." Ikutkenndu aku ertoto. Bujur Tuhan Yesus, enggo kelengiNdu aku. Kelengi pe kerina anak jabuku. I bas gelarNdu aku ertoto. Kututup kebaktinta enda. Bapa kami si ni Surga, gegeh KesahNdu si Badia lit i tengah kami, maba keluarga kami reh ku Tuhan Yesus. Man baNdu pujin kemulian, pasu-pasuNdu kuta Sangkapura enda. Berngi peduaken enda, Kam lit i tengah-tengah kami. Kam Yesus Tuhan kami. Bage pe adina mulih kami kentisik nari, damendu ndemi pusuh kami, janah pagi berngi terakhir kami ersembah man bandu i tengah los kuta Sangkapura enda. Pasu-pasundu kalak, o Tuhan. Tolelah kelengi kuta enda, kelengi kade-kade kami. Ersembah kami man bandu, Kam Yesus Dibata kami, la lit si deban, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur bas berngi enda, erjenda perjumpanta, Tuhan masu-masu kita.